Rinikos ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, ti munisipyo ti Mankayan, Benguet, kaspaset ti development tour daytoy iti Rehiyon Cordillera. Sinukimat na dagiti proyekto ti ahensya tapno may pasigurado ang makatulong daytoy kadagiti residente. Ada detalye ni Giselle Kate Lapizar. Sinukimat ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian dagiti proyekto ti ahensya iti munisipyo ti Mankayan, Benguet kaspaset ti development tour daytoy iti Rehiyon Cordillera. Maragsakan met dagiti umili ti panagbisita ti opisyal iti ilida tapno makita na ti kasasaad da. Tayo masaya at tayo binisita ng Cabinet Secretary. Alam niyo noon, mangilan-ilan lang ang pinupunta ng Government Secretary. At least marami rin tayong naibigay sa kanya, mga resolution, hopefully ma-approve at makatulong para sa ikagunlad ng ating bayan na Mankayan. Binisita to opisyal ti napapintas a Manabacao footbridge kanti gulayan sa paaralan ti National Child Development Center iti Barangay Bulalakaw. Nupay pagyamyamanan dati tulong nga impaay ti DSWD tapno marugyan dagiti proyekto namnamaan damet a maipaayan dapay ti kanayunan a tulong para kadagiti dadduma a kasapulan da. Kahit ni nga dumawat pa iti daduma nga pundo isong adada ito yung resolution ko. Tapno numabalin ko adati farm to market road ngay mangi kunik ijay dua nga barangay ay dua nga sityo kauin sityo Manaba. Ito yung mga klaseng proyekto na sinasabi ng ating presidente, meaningful. Sometimes kasi pag inisip natin, ang kadalasan na concept ng tao ng development is yung malalaking highway, airport, seaport. True, those are development projects, but in DSWD's lingo, development are small projects man lang that gets into the most isolated, far-flung, sometimes forgotten areas. Inkarina met ti ad-adupay a proyekto para kadagiti agkasapulan tapno marikna ti amin ti tulong kan suporta manipod iti gobyerno. Yan yung gusto ng ating presidente, making government felt no matter where you are. And marami pa kaming ganyang proyekto dito at pararamihin pa. Manamnama met ti sumaruno a development tour na iti probinsya ti Mountain Province intun Biyernes ita alawas. Panggep ti development tour ang masigurado nga epektibo dagiti proyekto kon programa ti ahensya ken no kasanupay a mapapintas dagitoy. This is just a beginning, no? So yan, kaya in-instruct natin sila mayor, yung ating mga board members na mga nakausap natin na magkakaroon ulit tayo ng another round, no, of discussion para talagang isa-isahin natin kung ano yung mga commitment nila, no? Kas panagyaman met ti ili, inadaptar ti Mankayan ti opisyal kas anak ti ili a napanaganan iti buslik kay ipapananaket na tabker ken na andor. Giselle Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.